Na promé lugá, por ta ku tin síntomanan ku situashon no ta e dje bon ei, pero straño ta ku esunnan ku tin dia pa dia tin un engrandesimentu di kapital. Anto esunnan ku ta pober òf ménos dichoso ta bira dia pa dia mas pober òf ménos dichoso. Es desir, tin un kontradikshon enorme den e komunidat di Kòrsou. Un dje preokupashonnan ku nos tini ta desempleo. Tin trabou, pero nos ta konstatá ku dia pa dia, nada kontra, e estranheronan ta okupando e stul, e mesa i tambe e flur di trabou kaminda yunan di tera mester haña trabou. Anto si sobra, nos ta bisa abiertamente, nan ta bon bini, nan por traha. Nos tin di tene kuenta si ku aki na Kòrsou nos ta multirasial, pues den e kaso aki mester ta hendenan ku berdaderamente ta ubiká nan mes den e loke nos ta bisa e kompartimentu efektivo duradero akinan na yu Kòrsou. Anto den e parti ku nos tin di bisa tin síntomanan en bèrdat ku kosnan no ta dje bon ei, pero mester bin insentivo. Bo ne ku hopi aña pasá a para i a promové ku mester bini un tax free island. Awendia Kòrsou ta un pais, e mester ta liber di impuesto manera nos por bira muchu mas kompetitivo den Karibe i den Amerika Latina. Di un otro banda e faktor humano ta determiná tambe den organisashon i aki nos ta konstatá algu ku dia pa dia nos tin hopi dolor na kurason ku tin un miedu. Laga mi yam'é un mieduheid bou di tur tipo di trahador. No ta solamente esunnan ku ta traha den komersio, pero esunnan ku ta traha den industria, esunnan den ofisinanan, den sektornan di aseguro, bankario i asta nos ta sinti den e sektornan gubermental. Esaki ta un fenómeno masha masha negativo pasobra hende mester por hasi uso di su libertat i e reglanan demokrátiko. I awendia tin algu ku ta influensiá nan masha tantu, ku ta e faktor di intimidashon. Anto nos ta bisa ku hopi biaha bo no por kue e hende ku ta ehersé e influensia di intimidashon pasobra e ta ser mandá òf nan dado momento e ta asina nèchi ku e ta bini ku kondishonnan si no fono òf e ta menasá bo. Si bo drenta den un organisashon tin reinan di hende afó ku ta warda i bo un kupo di trabou. Di un otro banda nos ta bisa ku nos ta sinti hopi den e kapasitashon i rekapasitashon di nos hendenan. Es desir, no ta tur hende por bira abogado, no ta tur hende ta bira ekonomista, pero tin sufisiente trabou p'esunnan ku ta traha i ke traha.